Kolay gelsin abi. Sağ ol kızım. Ne yaptın abi? Ne var ne yok ya? Çektim. Gene çakmaya mı geldin abi? Ben bir şey söyleyeyim mi? Sen mi söyleyeceksin? Şunu bir kapatsak. Senden taraftayız. Yo, onu sivicini ayarlamışım. Evet. İşte onun yerine niye takmadın onu zaten? Yerine ulaşamadım. Ne yapayım hayır çalışmayacağız. Sıkıyorsun. İyi sağlam mı? Çıkar şunu testini de yap. Sağlam olmuş bir patlama yapmayız. Patlatırım. Rüzgar da tam bunluk ha. Üstüne çık uçursun. Kaldırma Memoli. Bir daha deneyik. Motoru böyle yamuk takar. Bu motor böyle takılmak zorunda. Çükümün keyfinden takmıyorum. Evet. Tam gaz verleri bitebilir misin usta? Bu taraftan abi. Böyle çek. Ben şunu tam gazda kadarım. Bu gene ikinci kaçıyor. Tut. Abi biraz koştu. Geçenki gibi hemen kaldırma. Hadi hayırlısı. Hayvana baksana bak.